Velkomin til Zihuatanejo. Casey Hamlin is i Mexíkó. Rólegur staður sem liggur við Kyrrahafið. Zihuatanejo var lítið fiskimannabær. Jafnvel það sé orðið þekktara núna hefur það samt haldið gamla sjarma sínum. Her geturðu slakað í heitisólinni, hlustað notalegð hljóðu ölunar og gleymt ölum áhyggjum þínum. Ólíkt Ixtapa í nágrenninu finnst Zihuatanejo raunverulegra. Göturnar her eru litríkar, fólkið vinalegt og flóin rólegur, fullkomin til sunds. Það eins og lítil róleg höfn í Mexíkó. Þessi ber staðsettur við Falinn, på gadrigin flóa, þar sem þú getur sett bada akri og ótrúleg solsetur. Lífstekturin hegur, folk gengur rólega, en þess flytta sér, eins og gungutur meðfram, friðsælig strönd. Loftið her hlýtt og notalegt, og leið og þú kemur, finnur du fyrir friði. Fljótlega líður her, eins og þú sért heima. Zihuatanejo ikke jafn frekt og ædrieste dyr i Mexíkó, og það sem gerir það sérstakt. Það en Falinn fjardsjødur. Þetta fullkomin staður fyrir það sem leiter at ægte meninger blir fundet og rolegrig figur. Her muntu sjá í raunverulega Mexíkó. Vårt sem tugengur berfettur strandinni, bådar ferskan fisk hårfyra solsetrid, muntu finna frid her. Tröngar götur og litrikar byggingar i bjuda þér að fara i rólegan göngutur. Zihuatanejo ekki bara staður til að tekka myndir, heldur staður til að skapa minningar. Þessi staður verður í hjarta þínu og minnir til að slaka. Her geturðu lifat lífinu til fulls under tid litlu hlutana í lífinu. Rólega vetin flóans og hlýjar móttökur heimamanna, munu, lata þér líða eins og heima. Þetta það sem velkomin til þér. Þetta ekki bara fristaður, heldur róleg atvarf sem býður þess að þú uppgötvir það. Ef þú að leita að ekta upplifun, þá finnur du hana her. Zihuatanejo býður upp sérstaka blöndu af náttúrufegurð og ektas menningu. Svo komum og könnum þennan fallega stað saman. Ferð þín til friðar og fegurðar að hefjast. Til að kunnast Zihuatanejo almennilega, þá þurfum við að sjá hvað ofan finnst ykkur ekki. Ímyndið ykkur að standa hed og horfa niður víkina. Hún eins og fullkomið, grænt bros, omkring gróskumiklum, grænum hedum. Sjórin skiptir litt fra bláum í grænblan nálegt strandinni. Han glitrar eins og demantar i solinni. Það litlir fiskibátar og segelbátar dreiftir i rólegu vatninu. Þetta eins og postkort skiljið til. Gullnu strendurnar svegjast milli hedarna og sjávarins. Þeir í vardar fyrir völdunum vegna sérstakrar lögunar víkurinnar. Þessi naturlega víkurir vatnið svo rólegt, eins og stór falleg sunnlag. Ofan sjáum við rádu, tökin og krokodilaugur bejarins tegja sig med fram strandlinjuni. Edelbryggen nær ud i vikina, og það med punktur dagligslivstar, skiljið tid. Alt lidur snurtilegt ud, fridselt og fallegt. Eins og sedur til bær ved sjóin. Utseendet bredest yfir dagen það ekki, fra rólegum og ferskum vogni til glitrandi sirkis. Hedírnar ferðavíkina og gefa henni til finningu fyrir öryggi og nedi. Fra þessari sjónarhorni sjáum við hvernig bærin og náttúran koma saman og mynda eina heild. Uppbygging þess einföld, en hvert smart ridi betyr við figur þess. Þetta eins og hans skorin gagsklugga fra Svartaskogi, alveg eins. Figur Zihuatanejo skirust fra þessu sérstaka utseende. Her kommerland, sjør og himmel saman fallegan had. Þessi vardavíkir hjartabejarins, og það sem motar karakter hans og daglegt líf her. Að horfa Zihuatanejo ofan frabær leið til að byrja ferð okkar. Finnst ykkur ekki?
Tad gerir okur till buen, fyrir allt, sen vid munnum, upplifa her, och glimanlägg sjön, sannarlega, töfrandi kynning, a tessum stad, och nu, skulum, vid fara nidur, och skoda bein. Nu skulum, vid ganga och midbe, Zihuatanejo, el centro, guturnar, her eru ur litlum steinum, med litricum byggingum, och blomstrandi med blommum, allt ikring. Vid hvert hål eitvad nid att finna. Stundum litlar handverksbudir, stundum notaleg kaffehus, eda brusandi anlit i boarna. Paseo del Pescador, eda strandgatan, fullkommen fyrir morgongöngur, eda till att horfa av falligt solsetrid. Annas vägar råligt vattenflåans med batum, och hins vägar vidinga stadir och litlar verslanier. Tessi stadur på frisel. Engin har hotell, bara en full figur tessa lilla bejar. Flestar byggingarna bara enar eda tvägja heda, och maladar i skärum litum, sem gefur glädliga tillfinningu. Blomin sem hänga slunum, gira benfalgen och roandi. Zihuatanejo urugur, per, och folket mjög vinnaligt. Ter lidur eins och heimat, ja, ter. Allt i gungofärd. Fra adal torginu, nidur strandini, tegur tad adens nukrar minutur. Lifit hegera. Ter mun lida väl thuvenst fljót fridi thessa bejar. Folk stoppar till att spjalla, till att dast utsininu i fyrfloan, edet till att horfa a fiskimannabär att storfum. Her engin stor kennilaiti, bara en full glädje höstasins beshoin. Fegur tessa bejar i litlu hlutunum, eins och latria torginu, luktini feskum tortillum, eda haljodi, öldana nalegt strandini. Her geturdu audvel lega notid, vers augna bliks. Zihuatanejo, vidur, herradslaka, ognota, beskrevs, sanur, charmi, hans, i, venjulegum, augna blikum, versdagsins, finur, tu, sanan frid, och nu skolom vid uppgötva, strendurnar, sem gera, Zihuatanejo, serstakan. Verströn, hefur, sina, egen figur. Strandirnar i Zihuatanejo, och ein hefur sina, egen figur. Detta sannarlega det samleg göf. Playa la ropa bred och lön. Fullkommen fyrir kölskuldur. Sendurin mjukur, vattnet rolleg, och tad mera att säga, saga silkefni, sem endadighet. Tugadur gengit landod i, vattnet antes hafa hyggjur, f3 tad seo av djup, så tad fullkommen till synda och slaka Nu, Playa les gatas litil, och svalitid Falinn stadur. Hugadur komist hinged, med tvi ganga steinlagdan, stig, med tvi tagga vattenslag bil. Her koralriff, sem vändesvedid, svå vattnid, tärd och roligt. Ted alveg rätt till snorkla och schärfliga fiskar. Och logsins i stappa, höfum vid Playa el Palmar. Detta lugn, finns strön, med storum öldum och haum palmatriam. Her mör stor hotell och mikid folki. Dessi strön mjög olik rolegheitunum i Zihuatanejo. Ver ströndbidur upp amismunandi upplifun. La ropa till att slaka, las gatas till att skåda nedan Shava och El Palmar fyrir imsa efterringu. La ropa rendu att halla her aftur och slaka undir solliv, medan tu sötrar kaldan dryck. Las gatas geturdu skåda koralriffin med snorklin och tino. Medan El Palmar stendur, verdur du vittni att Kyrrahafsöldunum sem brotna strandini. Zihuatanejo gefurt her frälsi till att välja titt eget strandfri, och sem thu att leta att fridi och ra spännu. Ta finner du tal her. Dessi fjölbreitni gerir verja färfalliga. Tal strandfyrir värn smäck och fyrir värn färdalang. Det figurin vid strendur Zihuatanejo. Nu skulum vi värn ig hafid här motar dagligt liv och matargadina att tesumsta. I Zihuatanejo börjar nirdagur med fiskimannum vid bryggjunai i benum.
Adur ensolin kemur upp litlu batarnir sem kalast pangas farnir ut a sjö. Der halda afram gamali heft sem tengir bein vid rädur sinar. Midjan morgun komma batarnir aftur med fräknfisk, tunfisk, bonito och jaffenväl rauden snapper. Va? Detta eins och himnariki fyrir sjava rätt taunendur. Heimamän och kockar flita ser att na i färskaste fiskin och brejta honom i dirindis maltider. Detta eins och bonda markadur. En fullur bästa sjava fangi. Sjava rättir ner hjarta matarins i Zihuatanejo. Ekki glömma att prova tiritas de pescado. Detta tunt skåren fiskur eldadur med lime, lauk och chili. Detta eins och städbunden ceviche en verkliga jufäng. Eda, ofado, pescado alla talla. Raudan snabba grilladan, ufir glodum med stärkri raudri och granny sosu. Tad mun örugliga farvatten i munnin. Fra einföljum sjavareta skalum vid stränderna till fina vedingastada. Färsk sjavarfang alls staden. Här matur, ekki bara, matur. Detta männing, samförlag och köring. Allt kemur fullkomliga samman. Server maltid mun tänka tig vid traktbajarins. Eins och det är sunnudags matur med fjölskulduni. Bagdid fäst, stärkt och oglimänlig. Dela med vid sjöin. Detta hid ronveruliga liv i Zihuatanejo, fiskväg i häftin, här lifendi i verjuhorni. Detta einfalla gledin sem gerir, lifid fallet här. Nu skulum vid sha var thu getur gist till att njóta alls dessa till fulls. Zihuatanejo hefur eitvad fyrir alla. To waste. Zihuatanejo stadur som hämtar för delungum halvväg som vad tu vilt eda miklo tu getur gist a fjölskuldurekini gistestad i midbenum tanig färdu att upplifa lifit eins och heimamän och vera naleg budum och veitingastudum ai för tu älskar hafid och ströndina. Vill du ta bostad här är fint litet hotell naleggt Playa La Ropa eller Playa Madera med utsini i fyrfallega flåan. Margir gististadir här med fallegum gördum som lata ter lida eins och du ser i thinum egen einkaparadis. Du adlita ad einverju flottu. Da líka mörg luxushotell här med sundlaugum som virdas na ut i hafid och einkasvitum som passa fullkomliga in i naturerna. Jag har väl flottustu stadir ner här med en rå nedi och en falda en förlego naturerna. Och som tu att fördast ein med fjölskulduni eda som par, da finner du örglega fullkommen stad till att gista tu getur leid en fald herbergi, lilla och tegelega ibud era flotta romantiska svitu. Hinir imsu gististadir här munum svo sannarleg lata lida eins och heima jag ser. Zihuatanejo ekki bara fyrir ein tegund ferdamanna. Tad fyrir alla som älskar figur och frid, liar motokurnar, här gera den anstad sersta kan. Samma havar tu gistir, ta verdurdu altaf nalägt sjonum. Heimilitit i Zihuatanejo bidur thin, och nu skulum vid ända till en dag med ein verju sanarlega och gleiman lego. Pegar solinses bredist figur Zihuatanejo, veistu, himinin verdur apelsinugulur, bleikur och fiolublar, och endur speglast kyrrum vötnunum, hugetur setid och slaket hurft Þetta fallega solsetur fra ströndini, eda kaffihusi vid sjöin. Eda hugetur farid i badsfärd vid solsetur och hurft solina sökva, bakvid hedirnar, medan bären börjar att lisast upp med björtum ljusum. Solsetrid här ekki bara falleg sjön, heldur lika stund, fridar och glädje. Tigar solin sest snua batarnira aftur till hafnaro och får korfir upp i himinin. Detta einfalt, en detta verdur, mening som tu, leimir aldrig. Zihuatanejo fullt fallegum augnablicum eins, och tessum
Veistu, solrikir dagar, rolgursjår og solsetur sem þú gleymir aldrei. Þessi staður ekki bara skemmtilegur fyrir frí, heldur líka staður þar sem þú getur tengst náttúrunni og sjálfum þér aftur. Her falegu hlutirnir í lífinu einfaldir og magnadir. Prófaðu það, gangdu steinlagdar göturnar, syndu í sjónum og gleifdu her að vera hrifinn af solsetrinu. Zihuatanejo mjög fallegur staður sem þú gleymir aldrei. Ég vona að þú upplifir þessa töfra sjálfur, ekki satt. Á meðan vona ég að minningen þetta solsetur gefi þér innblástur. Takk fyrir að vera med mér í að kanna þessa fridsílu paradís.